ustu at matulid king pamananggap mi karing kasangkanan, king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepaburen mi ing pangaulu ning kapanayan at pamisanmetung. Payna king kekaming kapanayan para karing kekaming memalen. Akuan mi ing dakal a beses menahimik kami arapan ning e ustung kararaptanan. Uling pinili mi ing mayan at alang kasakit-sakit kekami kesa king konsensya mi, ing takut kesa king katapangan, ing keyalan malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu la ring pusu mi, at aslagan mu la ring kaisipan mi. Dala mu kami ibat king keyalan pakialam papunta king pamagmalasakit, ibat king katahimikan papunta king mitmung tatapatan a dapat, ibat king pamisagsagan papunta king pamisanmetung, at ibat king kasiran lub papunta king kapanayan. Ituru mu kaming talakad maglualu para king katutuan mitmung kalinawan. Pagpursigan ing hustisya kambe ning pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundu. Ipasyag me ing kekang sala king kekaming bansa, pakayapan mu ing mengasira, uluan mu ing mengasugat, at italakad me ing metung a balayan a e maglibe king katutuan para mu king kasngawan, at e misusuku king kayapan pauli ning takut. Mananu na sanang iti maging banal ning panaun ning pamagbalik lub, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayu para king kekatamung bansa. Ban kanita, maging tune kaming bansang mabibie king kasalpantayanan, kapanayan at lugud, lalam ning pamaningat mu anting Ibpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod. San Miguel Arcangel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, anti mu rin para king kapasalamatan da ri Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, Bien's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Sweet Avenue Food Services, Kasupanan Family, Lisa Martin Sari-Sari Store, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Dolly Canda, Cherry Gamboa, Lourdes Escoto, Enrico Morales, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Aurelio and Rowena Escoto, Eduardo and Frida Gomez, Jaime and Angelita Gopez, Gloria Matic, Andrea Bognot, Luz Angeles, Sean Alden Santiago, Maria Elena Manalo, Perla Cabrera, kambe da pu ring karelang pamilya. Anti mu rin para king makapasubaling kayaduanan da ri Rosie Gopez, Alice and Samia, Jewel, Mavis and John, Matthew Mendoza, Coloso, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king malagwa nang kapaldanan, Plato Mercado at Regina Gomez. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Fer David, Ernesto, Leonila, Cesario, Marina. Para king death anniversary nang Sancho Romero at Felicidad Laksamana. Para king kaladua da di Dalisay, Danilo, Justino, Delfina, Hilarion, Magdalena, Dorotea, Peter Jan, Victoria, Mark Christian, Ernest, Pedro Senior, Alicia, Toribia, William, Fernando, Loreta, Francisco, Alvin, Melquiades, Jose, Jaime, Gregorio Junior, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Elisa, Arturo Senior, Marisa, Isabelita, Kimper, Avelino, Rex, Nelda, Soledad, Pedro, Paz, Emerenciana, at Efren San Pedro, at ding sabla kaladua king purgatoryo. Atyu tamu ngeni king 14 a Domingo ning karaniwan a panaun. Anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kabalen ding banal at kabilang king pamilya ning Dios, ing grasya ampong kapayapan manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Lumapit kayu kanaku, ikayung mapagal, ngana ning Ginu king Ebanghelyo, at dinan da kong kapaynawan. Itamu ngan atin tangan kapapagalan. Itamu ngan atin tangan pupusanan. Nya asneng kasanting a panagkat ing babie na ning Ginu kekatamu ngeni, ing lumapit ta kaya. Kaniting misa, manana sanang tanggap tamung kapaynawan ibat king kekatamung Ginu. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king kayang dulang, sadya ta la ring kekatang sarili at anyawaran tamu ing kayang lunus at pakalulu karing kasalanan at kakulangan a kekatang arapat. Mitmung kapakumbaban, nga tamung sumisi. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, samban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, samban da ka. Kapayapan karing tau, keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, samban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ing yatung miragsa, binangun me king kapamilatan ning kamuran a mipatan king mismung Anak mu. Ikami sanang tapat mung balayan a linigtas mu king pangayalipan ning kasalanan, manatili kaming matula keti king yatu, at miras kami king alang anggang tula karin banua. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Zacarias. Tumula ka king kabilugan mung pusu ampon kaladua, o anak nang babai ning Sion. Kulyo kang mitmung tula, o anak nang babai ning Jerusalem. Lawan mu ing ari mu daratang ya keka, matagumpe ya at magwagi. Mamu ya aske at makasake ya king metung a asno, king metung a biseru, anak ning metung a gaindung asno. Itabi mu lang marayu king Efraim ding karo de gera, at ding kabayung kukulyut kareti king Jerusalem, pakalaut na la. Ing paslung gagamitan king pamikigera, mawala ya. Ihayag na ing kapayapan karing bansa. Ing impyerno na mabut ya karing dayat malat a mingatba-ngatba, magmula king ilug ning Eufrates, angga na karing sepu na ning labuad. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit taya pu. Daralit ku ing kapurian mu, O Dios a Ari ku. Purian ke ing lagyu mu, O alang angga. Purian da ka aldo-aldo, at purian ke ing lagyu mu, O alang kapupusan. Ing Ginu mapamakalulu ampon maganaka ya, magbagal yang mimua, king lugud kitmuan ya. Ing Ginu mayap ya lub karing sabla, mapaglunus ya karing sablang lelangan na. O Ginu, ding lelangan mu, pasalamat la keka, at ding sablang tapat keka, panuanan da ka. Sugi at maligaya ing babansag da keka, ing sikanan, ibulalag da. Ing pamanyakup mu, pamanyakup alang kapupusan. Ing kayarian mu, manatili yang alang kayangganan. Ing Ginu tapat ya kapilan man king pangaku na. King sablang dapat na, pakilala na ing lugud na. Ing Ginu sasangka na la ring sablang miraragsa, at babangun na la ring sablang milulugmuk. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Roma. Kaluguran kung kapatad, dapot ikayu, e na kayu mabibie agpang king pamitan ning laman, nune agpang king agyag ning Espiritu. Nung ing Espiritu ning Dios mamalene kekayu. King kamatutuanan, nung ala ya kekayu ing Espiritu nang Kristo, e kayu malyaring maging bandi nang Kristo. Nung mamale ya kekayu ing Espiritu ning Dios, a pepasubling mebie kang Jesus, ing Dios mu rin yan, ya ing munye bie karing katawan yung talakarunut, king kapamilatan ning Espiritu nang mamale kekayu. Uli nita, kapatad, e tana alipan na pa ning katutubung kayungyungan ning laman. Inya, e tana sukat mibie-bie agpang king pamitan ning laman. Uli ning mabibie kayu king anti kanining pamibie-bie, mangamate kayu. Dapot nung kapamilatan ning Espiritu, papaten yu ing marok nang pamitan ning katawan, mie kayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka, uling lintad mu karing musmus a isip ing linihim mu karing mangabiasa at matenakan. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, nganang migsalitang Jesus, Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka, uling lintad mu karing musmus a isip ing linihim mu karing mangabiasa at matenakan. Wa, Ibpa, ampat ita ing birian mung depatan king maragul a lugud mu. Ing sabla-sabla penibala nang Ibpa ku kanaku. Alang makakilala king Anak nung e mu ing Ibpa, at alang makakilala king Ibpa nung e mu ing Anak, at detang birian nang makakilala kaya ning Anak. Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang magkakasakit at kababayatnang tutu, at aku, pakasngawan da kayu. Pusanan ye ing paud ku, at mag-aral kayu kanaku, pablasang mamuku at mababa lub, at manakit kayung kapaynawan para karing kaladua yu. Wa, ing paud ku makayama yang idala, at ing pusan ku mayan ya. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu, Among. Ating metung a asawang babai, minta ya king doktor, ba yang kumonsulta. Dok, ini pung asawa ku, pane ya pung balisa. E pu makaing mipapatudtud. Balamu pu, pane yang e mipaindatun. Ah, ngana ning doktor, kareng simptomas a sinabi mu, ing asawa mu dakal a dakal, over fatigue ya, mapagal ya. O nanu pung gawan, atin ko pung areseta? Awa, ngana, magreseta kung sleeping pills. Ay, o sige pu. Balang kapilan ko pu painum kaya? Ay, ali, misis, ngana ning doktor. E la para king asawa mu reng sleeping pills, para la keka, ngana. Inuman mu la, ba kang mipatudtud. At potang mipatudtud ka, mipainawa ya ing asawa mu, ngana. Mekad, itamu ngan, atin tangan kapapagalan king bie. Potang atin kang pigmasabalan, atin kang pigagap, pagal ka. Potang memusan ka, responsibilidad o nanu man, pagal ka. At kareng mapagal, ngana ning Ginu, lumapit kayu kanaku, dinan da kayung kapaynawan. Come to me. Pota pung papagal na kayu, pota pung feeling yu kagigisanan na ko pangisnawa, sunga-sunga na kayu, lolo-lo na ko dila keng pagal, potang lalangi na ko utak kareng kekong isipan, kareng kekong pigagap king aldo-aldo, nanu mong gagawan yu pu? Agpang kareng psychologist, asna kanung kaimportante, lalu na ngening panaun, ing atin tamung me time. Me time. Oras para king sarili. Nanung bage gagawan mu potang maibug na kang mapundi, potang maibug na kang malumud, potang maibug na kang mapatad keng pagal, nang gagawan mu bang ma-relax ka, ban mipasno ka, mipainawa ka? Siguru pu reng aliwa, isipan yu, "Ay, Among, aku pu, asalat ku la mu pu reng baraha, ma-relax na ku." O, yan, ha? O, reng aliwa naman, siguru sabian da, "Ay, Among, mabasa ku mung bagya asang king San Mig Lights o kaya Alfonso Lights, ma-relax na ku." "Ay, Among, aku pu, basta pu minum ku mung milk tea, malyari na ku. Ay, Among, maglakad ku mu pu king mall, anggang ala kung saluan, mag-window shopping ku mu, relax na ku. Ay, aku pu, manalbe kung patingapun Netflix, relax na ku." Okay, no problem. Importante, balu me ing bage makaibie kapainawan keka. Pero agpang king metung a talasulat, nganang makanyan, whatever, whoever, wherever we find rest and relaxation, there's nothing quite like coming to the Lord and setting aside our burdens for a while. Nanu man, ninu man, nukarin man ing makaibie kapainawan keka, ala yang kalupa ngana ing magpainawa ka king Ginu. Nya siguru pu, manibat nyang dinatang ku keni king bulawan, potang buklat keng pisamban, mga pasado alas 6, atin nang makapanaya king kilwal. Potang buklat ing pisamban, lungub na la, mga dilan sagli, potang kai, mako na la. Reng aliwa naman, bayu mesara ing pisamban, pasado alas 6 mu naman, atin atyu keng kilub, neng kai reng aliwa, makauniporme la pa. Siguru isipan ku, bayu la muli karela, dumalan la pa king pisamban. Bakit? O siguru itang pagal da king obra, e la bisang daretsu king bale. Bakit? O kasi, karas mu king bale, e ka mu rin naman totally mipainawa. Dasnan mu reng pinggan a kailangan wasan, ing malan a kailangan mung ilele, deng kekang anak, ing asawa, deng kailangan lingunan king pibale-bale. You won't really be rested. Nya pin siguru manintun lang ditak a oras where they can be alone. They can have their own me time. Maulaga yan, o ren reng ausan tamung safe haven where we find rest. At ngana ning Ginu, lumapit ko kanaku, dinan da kong kapainawan. Nya siguru e tamu papagal sisimba, mangadi, manahimik, uling manakit tang kapainawan kaya. Nganang makanyan, lumapit ko kanaku, dinan da kong kapainawan. Atin yang katuglung, nang katuglung na ngana, pusanan ye ing paud ku. Ba, ala ku sang painawa. O ba't atin yang papusan? O siguru nung aku makibat king Ginu, ba Ginu, ala ku sang magpainawa, o ba't atin kang papusan? O nung literal meng intindian ita, wa pin naman. Balamu contradiction ya. Ing papainawa, ala ka dapat gawan. Pero ing buri nang sabian ning Ginu, kasi karela kanita, ing paud, it's meant to share the load. Uling deng paud, deng pabatal, e la pang metung. Almost always, pangadwa, pangadlu. Buri nang sabian ning Ginu keni, pusanan me ing paud ku, I will share your load. You will share my load. Dakal kanu agpang kareng eksperto, dakal kanu stress ngeni. Lalu na ngening panahun. Minsan pin mipakirut ku king social media, ikit ke ing metung a anak, asne mung kainakan, ngana kang ima na, "Ma, wag mo muna akong pagalitan, stress ako ngayon." Ngana, ba? E, nakit na ka makanta, ne po. Balu da ne reng anak ing amanung stress. I don't know if they really understand what it means. Balu de ing stress la, pero ing stress kanu ngeni, ala neng pipilinan edad ampong kabilyan king bie. Madakal a taung stress. O bakit? O baka marakal a taung ma-stress ngeni, aburidu. Atin ya masanting a pakibat ing metung a doktor. Ngana, kanita ngana, reng tau, potang mag-obra la, 8 hours la mung mag-obra king opisina. Potang muli la ngana, e da na dala ing obra da. Ngeni, lalu na pu reng teachers, o retang aliwang makapanuling obra, dala, pag-obran da neng 8 hours, uli de pa king bale da ing obra da. Siguru reng e na manuling obra ngeni, reng mag-obra king morgue. Ne, alangan naman, uli me ing obra mu. Pero nung teacher ka ning kay, dala mo reng lesson plan mu, uli mo bale. Nung manager ka keng bangku, reng gagawan mung worksheets. Sagli ayaus da ka. Sagli makakontak la keka. Nya pin nganang makanyan, a lot of people are working 24 hours a day, 7 days a week. No wonder, dakal a taung burnout, dakal a taung mag-breakdown. Nya pin, ngana ning Ginu, "Take my yoke, pusanan me ing paud ku." Rest is mandatory. Ulitan ke pu ita, ne? Rest is mandatory. Among, makananu ke pung painawa? Pag pung pepainawa kami, e ke mangan, ngara reng aliwa. O sige pu, nung e ko bisang painawa, mamilang ko mung pilang banua, painawa na kong alang angga. Bakit? Uling ing makina, pag e me pepagpainawan, katok ya, e wari? O ing tau pa kaya? Pag e pepainawa, katok ya. Nya lawen yu pu ring siping yu, malapit nong katok den? Lupa lang haggard, lupa lang mapagal, lupa lang stress. Kulang la painawa. Painawa ka sagli. O yan ing sasabian na ning Ginu. At potang papainawa ka, e mu kakalingwan, pusanan me ing paud na. Nang buri nang sabian, you don't have to carry the load alone. Metung a sangkan nung bakit dakal stress. Kasi dakal a bage kareng poprobleman da, e da man dapat poprobleman. Atin pung expression king English ngana, "Choose your battles." Kareng problemang arapan mu king bie mu, e mu ngan asolusyunan den. Kailangan mung tanggapan na ating bage a kailangan mung ipanibala. E mu ngan akontrol. Learn to let go. Learn to let God, ngara. Choose your battles. E mu ngan kakaulan ing e mu akaul. Potang pigkapilitan mung kaulan ing e mu akaul, katok ka. Mapundi ka, mapatad ka. Langi ka king pagal. Nya pin, kaniting aldo, paganakan na ning Ginu kekatamu, we have to choose our battles and we don't have to fight our battles alone. Atin tamung Ginu who will stand by our side to share our load, share our burdens. Kasanting na ning mayap a balita, lalung-lalu na pu karetang taung mapapagal na. Anggang pung makatiman kayu, anggang pang lupa kong fresh, kilwal, mekad, king pilubluban, maybug neng mapundi, maybug neng katok ing pagal. Nya pin kaniting aldo, nanu man ing babie kapagalan keka, nung feeling mu low bat na ka, mibabayatnan, stress, haggard, ika ing kasabi na ning Ginu king ebanghelyo. Nganang sasabi keka, meka keni, mangisnawa ka pa. Lumapit ka kanaku, dinan da kang kapaynawan. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta kang Jesus a kekatang Ginu, a mituturu karing tau king tune kabiasnan ning pakalulu at lugud. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Jesus, ituru mu ring matalinu at mangabiasang maging malati at magpakumbaba, bang abulalag mu ing lugud ning Ibpa karela. Inya ngaming manalangin, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kailangan magdalang mabait a pusan, ipabalu me karela ing mamunang paud ning ebanghelyu, bang atalastas da ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing ating pakibatan king kapakanan ning bansa, ituru mung misakwil king gera at magdulap kapayapan, bate king katuliran, bang akua rang akilala ing lugud ning Ibpa. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pinili ra ing sumuyu karing kalulung dili, bustan mung e la masisira lub, bang aranasan da ing lugud ning Ibpa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekami ngan atyu karing komunidad ming Kristiana, at atuklasan mi sana karing panalangin, king tinape pisaluan mi ing kapayapan a pengaku mu. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu, yuli ro sana king karian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang panalangin at kayaduanan, pangadi tala naman ding kapatad tamung mapagal, mibabayatnan king karelang pupusanan king bie, uli na ning problema king obra, pamilya, komunidad, at miyayaliwa pang kasasangkanan. Mananu na sanang manakit lang kapaynawan king grasya at presensya ning Ginu king bie ra. Ginung Jesus, mayap ing atyu ka keti kayabe mi. Pakiramdaman mu kami, balu mu kami, at pagnasan mu keng tumula. Ikang Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, ing daraun mi king banal a lagyu mu, wasan na kami sanang malinis, at aldo-aldo, saupan na kaming makapagsadyang miras king bie alang angga king ligaya mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king maragul a pakalulu mu, liguran meng tutu ing yatu. Anggana king tinubud me kekami ing metung a talapangabus, birian mu ing miwangis ya kekami king sablang bage, subali mu king kasalanan. Ba mu ping akuang aluguran kekami itang sadya mu nang liguran king Anak mu, ngening king kapamintuan na keka, mangaintulid kaming pasibayu karing kalam mu. Kalam a binating mi king pamikasalang e pamamintu. Uli nita, O Ginu, pupurian da ka kambe ding sablang anghel ampon banal ning banua. Daralit kaming alang tuknang ngaming pupuri. Katas-katasan, Hosana, katas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, katas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, A mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo, kekaming Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal mung balayan. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo a tinupad king mal mung kaburian keka ba ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Parati ta sanang manakit kapaynawan king Ginu. Anyawaran ta iti king panalangin tiru na mismu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios, a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan. Agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. O, nung lupa yang mapagal, lupa yang haggard, malapit neng katuk ing siping mu, sabian mu kaya, "Painawa ka pa, painawa ka at magpayapa." Nya king masayang paralan, idake tayu king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Peace be with you. In this communion of this body and blood of Christ, brings salvation to those who receive it. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing kekatang kapainawan, ing kekatang sikanan. Mapalad tamu itamung ausan tanggap king kayang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas nge ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamatan da kang e mu nanu kareting maragul mung kalam, a kaybat mi pa mung tinggap. Apakamalan mi la sanang tune reting kalam mung panibatan ning kanuanan, at kapilan man e kami sana tutuknang pupuri keka. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa pu saglit. Napun pu, masusi yang 76th year ing kekatamung seminaryo. Nya, kaniti pung Domingo, atin tamu pung second collection para king kekatang seminaryo. Reni pu ring magamit para gastus, panustus king pamangailangan ning kekatamu pung seminaryo keti king arkidiosesis. Antimurin, tuloy pa murin pu ing pamananggap ming application, karen pung bisang mag-apply keng Educational Assistance Program ning kekatamung seminaryo. Baka pu last week ne ing next week, bayu mi la pu i-screen detang mag-qualify king kekatamung, para king banuang iti. Pasibayu ing target tamu pu, 15 estudyante ing asopan tamu keti king parokya at 10 king sakop. So, more or less, atin tamu pung mga 25 estudyanteng asopan, at least king banuang iti, king karelang pamag-aral. So, on their behalf, pasalamat ku pu kareng anggang mag-pledge at babie para bakal karing kekatamu pung estudyante. Talakad tamu pu. Ikayung sablang mapagal, lumapit kayu kanaku at dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, mene na kayu, paynawa ta pa king Ginu. Salamat king Dios. Grasyang Domingo kekongan pu.